soñé que te quería, no me quise despertar. No me quise despertar, ay, qué sueño tan divino, me besaba sin cesar. La Feria de Jerez, c'est une semaine de fête, d'alegría et de démonstration de la culture andalouse. Le campo de Feria regorge de femmes aux robes collantes et à gorge déployée. Le fino culaflo, le taureau combat dans les arènes teintées de tiopepe. Les domecs règnent en maître et la bulería de Jerez résonne autant aux oreilles des gitans que des païens. La danse se voit, s'entend partout. Les deux piliers de la Feria Jerezana sont la danse, la sevillana et la bulería de Jerez, et le cheval de pure race espagnole qui prend une importance capitale dans ce qui est devenu, en Espagne, la Feria del Caballo, la Feria du cheval. Les chevaux espagnols étaient les montures préférées des rois, de l'aristocratie et des maîtres d'équitation. Le protocole courtois des maisons royales du XVIe siècle voulait que non seulement les cavaliers, mais également les chevaux soient ornés de parures. Aujourd'hui, tout Andalou bien-né compte dans sa famille un éleveur de chevaux espagnols. Le pur race espagnol se distingue par ses nerfs solides, son élégance et son tempérament affirmé et néanmoins agréable. Fier et doux à la fois, il est intelligent et aime travailler. Cheval de parade et de dressage, utilisé pour l'attelage et comme monture, le pur race espagnol est le préféré des señoritos qui emmènent en Amazone pour le paseo de caballos, des señoritas blondes à la peau blanche ou cuivrée selon qu'elle habite la capitale, Cadiz, ou la rustique mais ô combien équestre, Jerez de la Frontera. Maintenant, musica, chacos.